하면 찍기 시작하지. 잘 되지. 안녕하세요. 안녕하세요. 이거 어떻게 찍어? 몰라. 일단 찍고 생각해. 잘 찍어. 자, 이렇게 찍어? 재민아 인사해줘. 하이. 나도 들어볼래. 안 들려 지금? 진짜 엄청 시끄러운데? 나왔다고? 시끄러운 것이 아닌데 그 소리가 꽤 좋아. 시끄럽지 않아? Those ones are 260. Okay. So the focus wheel is up to the top center. And you're gonna focus right there. So you always make sure they match your eyes, so that's the first thing to do. This is the focus. 약간 건강 헬스 이런 거. Provider in the United States, and what? Story. Many well known. Everybody please hold it. All right, everyone. Thank you so much. But before we do that, I want to first leave the room when we have to say goodbye to this pillow, okay? C타입이야. 아 그래? 그럼 이건 뭐야? 이게 변기? The very quick 1 minute 6 months ago I could have found Intelligent tracking IC. 삼성 건 아니고 삼성에서 펀딩하는 거. 여기는 저쪽에 Wheels turn so nicely, and then those front wheels ever so slightly turn. You see all four wheels align at the center and back end of our display. Very, very beautiful. That the AI provides back to the engineers. So after this part is all. 알렉사 LLM으로 이걸 하나 보네 개인적으로. 갑자기 현대에서 무인機자동차를 만들었어. 와우. 한선이잖아. It's going to give you better picture quality when the screen is raised. 트레이드마크. 아 이게 뭐야? 뭐야 이거? Broccoli right there. When I take it out, it takes it off. And then when I add it back on, it's right
있대요. Le layer, je sais pas quelle est la distance. And then instead it gives us a different tone option, so we have a Shakespeare tone. Together without using us, that's why they predict there is a high quality source. So we make it very prominent. Is this automatic right now? No. 그냥 올려놓으면 Hell's Kitchen is a vegan, gluten-free, and dairy-free dessert for you. Please enjoy. I'll grab everybody some silk. 오늘 일정을 설명해 주세요. 벨라지오 가서 짐 잡고 네. 라스베가스 공항으로 이동해서 네. 비행기를 타서 네. 샌디에고를 경유해서 샌프란시스코로 갑니다. Credit card or coupon ready for us, please. Make sure you meet the requirements About on the that right. card. And 이게 근데 뭔가 이런 선단에 들어가서 옛날에 혹시나 도움이 될까 해가지고. 네네네. 네네. 제가 원래는 하고 뭐 데이터베이스 만들어야 되는 그런 작업이다 보니까 돈이요? 그건 어떻게 해결을 하셨어요? 생각해야 될 게 월세가 보통 100만 원으로 시작을 하니까 그 월세 아끼려고 저는 막 8명이서 같이 지내는 하우스에서 쉐어룸으로 해가지고 뭐 회사 공부한 삶을 한 1, 2년 했던 것 같아요. 그다음에 H1B라고 이제 일할 수 있는 비자가 6년짜리 나오는데 그거는 진짜 그냥 뽑기예요. 되는 확률도 아마 30-40%고 되게 적은 걸로 알고 있어요. 완전 학연 지원 끝판왕이에요. 네, 미국이 진짜 장난 아니에요. 레퍼럴 보너스라고 되게 장려하는 문화예요. 네가 아는 사람, 좋은 사람 데려와라 회사에. 우리 팀이 이만큼 했다라 부풀릴 수 있는 매니저가 진짜. 한 번에 주문하지. 뭐 할 거야? 그냥 봐. 저도 4학년 국사과정 4년차 하고 있는 최수연이라고 학교 진학하려는 친구들이 많아가지고 마침 딱 하는 프로젝트 그대로 메타에서도 하는 팀이 있고 그 엔비디아에서 하는 팀이 있었어요. 똑같은 일을 거기에 리소스로 할 수 있는 거예요. 그러니까 엔비디아 가면 뭐 GPU 막 GPU 무한기 그냥 그때 시킬 수 있어요. 진짜 장난 아니에요. 막 제가 느끼기에는 여기에서 더 좋은 거는 터놓고 얘기할 수 있는 것 같아요. 진짜 그 교수님한테 그냥 야 막 이런 느낌. 교수님 이름이 고든인데 헤이 골든 뭐 이래요. Sometimes it can be quite fast-paced, so it is a little bit of an adjustment at first. But once you get adjusted, I took a one-unit class last quarter called GeoSpin. And that class was literally... my major is symbolic systems. It's a combination of computer science, philosophy, and linguistics. And that is another major that really applies the tech side of things. Have the original Google server in this like little Lego case. So Google actually used to be Google. Let me briefly introduce ourselves. Okay. So Bear Robotics is a startup. I'm really bored with my life. So either I'm going to buy like a fast car or I'm going to buy a restaurant. So he bought a restaurant, used like the coolest, like most modern tool. If you do really well, you will get as much responsibility as you want, right? Asks, and I want to go home. And then when I get home, 광고주가 잘 못 쓴 것 같으면은 캡션을 좀 더 임프루브 시킨다든지 그래서 여러 가지 옵션을 만들어 놓고 어떤 유저가 보냐에 따라서 그때마다 랭킹한테 멘토는 그렇게 어피셜하진 않은데 얘가 얼마나 멘토링 같은 걸 했냐 이거 보거든요. 인센티브가 많이 있는 거예요. 저쪽을 한번 가볼까요? 그 원래 이사 왔었을 때. 맛평가. 나이스. 나이스. 시간 써주셨어요. 별거 아닌데. 네, 준비했어요. 이제 안 쉬어도 되네. 시간 써주셨는데 그래도